L'appel des muezzins se fait. Et la sirène d'un paquebot nous dit qu'il vient vers toi, Tunis. A-t-il touché Istanbul ou dort le nom d'Irène? Arrive-t-il d'Aden qui sent l'ambre et l'anis? Qu'importe, il a couru sur les routes du large, il franchit ton canal, il accoste à ton quai. Ah, que c'est plein de fièvre, un bateau qu'on décharge. Ah, que tout est nouveau dès qu'on a débarqué. Des flamands en plein ciel lancent leurs flèches roses dans le rose du soir qui semble encore plus beau. Sur la colline, au loin, Carthage se repose et Sidi Bou Saïd rêve de Salammbô. Tout est harmonieux, voluptueux, facile. Le temps à s'écouler éprouve un tendre ennui. On sent que l'horizon confine à la Sicile. On sent que le cœur touche aux mille et une nuits. On sent que dans tes souks, ce marché qui fait suivre le quartier des parfums au quartier des tailleurs, on pourrait de nos jours recommencer à vivre quelques contes d'amour, mieux que partout ailleurs. Chaque femme voilée est une énigme offerte qui vous frôle au passage et poursuit son chemin. Des arabes trop beaux, devant leur porte ouverte, ont mis à leur oreille un bouquet de jasmin. Un chevrier s'en va, jouant d'une flûte aigre. Un chamelier revient de Gabès, lentement. Peut-être que cet âne, escorté par deux nègres, transporte au fond d'une outre un intrépide amant. Peut-être. Et dans le soir où s'éteint la nature, où s'allume une étoile, une vitre, un sabord, on entend tout à coup l'invite à l'aventure d'un cœur de matelots qui regagne leur bord. Découvrir le monde, à beauté vidéo, c'est l'étoile du Nord.